Mukanya putih, tangannya hitam. Bacot kau, binatang. Kau udah muka kau hitam, tangan hitam, biji kiri kau setengah hitam. Coba kau keluar dari rumah kau lihat ke atas tuh, apa yang paling besar itu? Yang paling terang itu apa? Bapak kau. Matahari, bodoh. Aku nggak pergi, aku keluar nih nggak tutup tangan. Bukan berarti aku najis ya, binatang. Apa yang kau takutin, bodoh? Kau takut nikah sama aku, nanti anak kita mirip zebra, hitam putih. Muka aku lebih cerah karena perawatannya lebih mudah daripada tangan. Kau lihat bentukan kau hitam sekali. Bagusan pantat aku daripada muka.